สวัสดีปอนปอนคราติดอบทั้งอ๋อគ្នាจึงนี้คือ OK, ta, ឥឡូវនេះខ្ញុំរំលឹកអំពីចំណុចទី2ណាសម្ពាធអាស្រ័យនឹងជំរៅអញ្ចឹងយើងដឹងណាឧទាហរណ៍ថាមានស៊ីឡាំងខ្ញុំមានស៊ីឡាំងមួយអញ្ចឹងទៅហើយខ្ញុំដាក់អង្គធាតុរាវចូលណាហើយខាងលើនេះខ្ញុំបើកចំហមាត់អញ្ចឹងអញ្ចឹងការពីពួកយើងដូចពួកយើងដឹងការពីវីដេអូមុនៗរួចហើយថាកាលណាដែលស៊ីឡាំងរបស់យើងចំហមាត់អញ្ចឹង បានន័យថាមានខ្យល់ចេញចូលអាសម្ពាធនៅខាងក្រៅនេះអាខាងផ្ទៃខាងលើនេះគេហៅថាសម្ពាធបរិយាកាសណាអញ្ចឹងសម្ពាធបរិយាកាសគេតាំងដាក់អក្សរ P0 ឬក៏ P atmosphere អញ្ចឹងតម្លៃរបស់វាគឺ1.013 * 10^2 គេមានអង្គធាតុទី1អញ្ចឹងការណាជំរុញកាន់តែជ្រៅនោះសម្ពាធរបស់វាកាន់តែធំទៅធំទៅអញ្ចឹងឯងកាន់តែធំទៅធំទៅហើយឲ្យតាមរូបមន្តបាទនេះឲ្យតាមរូបមន្តពេស្មើពេអាត់ម៉ូស្វែរបូកនឹងរ៉ូសេហាពេនេះគឺសម្ពាធនៅជំរុញណាក៏ដោយដែលយើងចង់បានគឺស្មើជាមួយនឹងសម្ពាធបរិយាកាសគឺសម្ពាធផ្ទៃខាងលើនេះក្នុង ករណីអីនៅក្នុងករណីដែលស៊ីឡាំងរបស់យើងគឺបើកចំហអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងសម្ពាធត្រង់ជំរុញណាមួយដែលយើងចង់បានស្មើជាមួយនឹងសម្ពាធបរិយាកាសបូកជាមួយនឹងរ៉នេះរ៉នេះគឺគេគឺម៉ាស់មៀតរបស់អង្គធាតុរាវគុណជាមួយនឹងអីសេនេះគឺសំទុះទំនាញផែនដីហើយគុណជាមួយនឹងហះហះនេះគឺអីគឺជំរុញ ដែលយើងចង់ដឹងសម្ពាធនោះឯងយើងចង់ដឹងសម្ពាធនៅជំរុញណាយើងមិចយើងជួនេះកន្លែងនេះគឺជួដោយជំរុញបបិនហ្នឹងណាហ្នឹងគឺជាជំរុញដែលយើងចង់បាននឹងរំលឹកមួយទៀតគឺ2.2កលការគ្រឹះអ៊ីត្រូស្តាតិកអញ្ចឹងក្នុងករណីអានេះក្នុងអាមុនក្នុងករណីដែលយើងចង់ទាញគេប្រៀបធៀបពីអាខាងលើនេះមកត្រង់ជំរុញណាមួយដែលយើងចង់បានចុះបើក្នុងករណីនេះឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំស្គាល់ពេអងខ្ញុំស្គាល់សម្ពាធនៅត្រង់ជំរុញទី1ហះអងនៅត្រ
nâng rô dễ ha. Rô ní cư kể cư ma miết rô bó on cả thịt riêu dễ ní cư xùm tu tùm nền phán đấy. Trong này à ha, bê ní mình mên chư chùm rư tì chùm nói tì phí thiếp nâng tây tật thì tên á. Ha bê ní cư chư chùm rư đà kêu quá bì chùm nói tì muối tư chùm nói tì phí. Né chân à rô bà môn nâng à bì rô bà môn nâng cư xử điện khí còn ha à môn xong biết nơi chùm rơi nà muối mà nó xong biết bà rì dạ cá trên cái lại ní bà xanh chi xong biết bà rì dạ cá cái lại ní có chi chùm rơi kết bíp tay bà rì dạ cá kết bíp tay mọt tất rồi có mọt on cái thịt riêu từ rốt chùm nói đại dương chẳng bàn ta bắt nông cà rì này đà cái lại ní bê đớ mà bê on bà em ní bà cái ní bê on mình mên chi bê bà rì dạ cá thế chân chùm rơi cái lại ní có mình bàn quá trên bíp tay ông cái thiệt là yêu khăng lơ đây cứ qua pi chùm nội ti muối tới chùm nội ti pi nâng ai nè chứng ha cái lại ní khinh ha ha đôi khi ní mình men tàng ở đôi đồng lại đôi khi ní nè cứ tàng ở đồng lại khó khi ní à say từ lơ à một pi nè ok chứng trăng chùm nội rùa bồ môn lồng ha rùa bồ môn pi khăng lơ để nhau rùm lật mày nắng dương có bán phơi lồng hạt chốt cho am hai đài ta bà sinh chỉ plek dương bạc mờ mờ đòn tiệt từ ok ta chứng pi ní dương trơ ca vô rùa bồ môn pi khăng lơ vô mà prà thế này ta à lơ dương mờ pi chật pi
Cô ca Pascal chứng rụp tìm mươi cái chân dây bị ấy cái chân dây thay ổ tí ho cái miên sve tật mũi hai cái này cái miên piston. Ok cái miên piston tổ bốn piston là nè tại bà sân chì kê pra cầm lãng rôn màu ở piston pra tì bà bân này hai cái chó rôn á lờ lờ sve ní cái vi miên bà hồng chứng nà pê đà kê chạc gọt màu chứng á nà pê đà kê chạc gọt màu chứng kê sân kết khơi thật tật cái lãng rôn ní cái tiết trên mặt rào ตะไคร้ก็คลีดจิ้งมากราวไคร้นี้ก็คลีดจิ้งมากราวไคร้นี้ก็คลีดจิ้งมากราวสัตว์ตะคลีดจิ้งมากราวครบตึ๊ดเตียงอ๋อจังยังเกสังเกตเคยทาฮะเกรุ่นเกรุ่นสีล้างบ่ยังเอาพลาสติกจ้อมากราวจังยังเคยทาสีล้างบ่ยังพลาสติกจ้อมากราวแม่นจังบ่ได้ทากําลังมีตึ๊ดดาวจ้อมากราวก็ปนแต่เกสังเกตเคยตึ๊ดอดมีพลาสติกตะมากราวเด้อดมีบังตะมากราวเด้อคือบังครบตึ๊ดเตียงอ๋อ จังไห้บ้านจะเกทาเหม็ดโกลกาปาสกัลเกทาการสัมปีดคางกราวเตอร์บ้านเป็นจูนตึกขนมอังกฤษริวได้บัดจัดนู่อังกฤษริวนั่งเป็นจูนสัมปีดตึกครบตึ๊ดตีดาวิปริมาณสมาร์สมาร์คเนียบ้านในทำไหมบ้านในทางเนอร์เป้ได้ยื่นจังกอดปิสตองนั่งจ่อมากราวจังเกิดขวาทับปิสตองนั่งจ่อมากราวหรือก็ล้างตะเลยเกิดขวาเลยเอาไว้ได้ดังคือสัมปีดนั่งเตอร์บ้านใบใจตึกครบตึ๊ดตีดังอ่ะนี่อ่ะตึ๊ดดาวตึ๊ดอันนั้นเคยบังช่วยชวายไปหนึ่งอ่ะจังบังช่วยชวายไ
Italy nè cái hào thạc kniếp Italy. Ok chân kniếp ô tia hoa thành nhóm miên kniếp Italy muối đại cái này đi cứ miên xì lăng cái hào xì lăng miên tây một cạch tốt anh ấy cứ miên xì lăng miên tây một cạch thùng. Ok miên xì lăng tây một cạch tốt xì lăng tây một cạch thùng hay không xì lăng miên tây một cạch tôi nâng cứ miên piston tôi hay à xì lăng miên tây một cạch thùng ní cứ miên piston thùng chứ còn anh nè à on cái này ní chứ anh ấy ở cana chi xì lăng đại miên ở piston miên tây một cạch tốt ban này thập tây bảo biết có cả tôi đặc biệt ní xì lăng miên tây một cạch thùng ban này thập tây bảo biết có cả thùng này có phần tài có bốn tay ông anh sẵn kết mơ ủ tí hò thay nhóm pra cầm lăng F on mà sẵn cót mà lơ piston tối nì nhóm chập làm sẵn cót đó ná bạch ôn cô ca Pascal kết tha mạch xong biết từ ban bình chún từ cực tư tì hơi đòi bà rà mạng sma khní ủ tí hò tha nhóm pra cầm lăng F on mùi máu sừng cọt lơ piston tối máu sừng cọt lơ piston tối hãy bằng cá ban chia sầm piết đại tà pê máu bằng cá ban chia sầm piết đại tà pê ở này đứng ở na rùa môn bò dướng ấy kể p mà f lơ a chân cana đại miên cầm lắng cana đại miên tấy cứ ai bằng cá ban chia sầm piết đây nhưng chân pê ní cana nhom pra cầm lăng f on một lơ tấy piston a on nú nhom nâng bằng cá ban chia sầm piết đại sầm piết nú cả hai thằng sầm piết khang cầu chân sầm piết khang cầu nú nhom tang đòi đặt tà pê nhom tang đòi đặt đại tà pê chân cái hai đặt tà pê chứ paraman sầm piết đại ban một pi cầm lăng khang cầu chân cầm lăng khang cầu pê ní cứ cầm lăng f on cầm lăng F on có phần tay tam cô ca Pascal dưới cái tham bệnh cà na sòng biết đại mình chun trên pi hàng cà ở từ nắng cứ từ bàn trái trái cục từ tí đại paraman smart smart kia chân mà này tham bệnh cà na đi bàn thêm đặt tà p mở lờ tật ní chân cái lại ní có bàn thêm đặt tà p cái lại ní có thêm đặt tà p cái lại ní có thêm đặt tà p cái lại ní có thêm đặt tà p lờ piston cái lại ní có bàn thêm đặt tà p đài lơ piston cái lại ní có bàn bàn thêm đặt tà p đôi khi nè có bàn thêm đặt tà p đôi khi ok nhưng chân có bàn tay xu thế cho ba cái này đặt tà p cái này đặt tà p à bàn cái
ដែលតាពេលសួរថាសម្ពាធកន្លែងខាងលើនេះនិងខាងក្រោមនេះស្មើគ្នាអត់សួរថាសម្ពាធរវាងស្មើគ្នាអត់បាទប្រកាសជាមិនស្មើគ្នាហើយហេតុអីពីព្រោះសម្ពាធអាស្រ័យទៅនឹងជម្រៅខាងលើនេះគឺជម្រៅរះប្រកាសជាសម្ពាធតូចកន្លែងនេះជម្រៅជ្រៅប្រកាសជាសម្ពាធធំ อันนี้จมรอยจรึประกอบเจียสัมปิดทมก็ปนใต้กระไรยังใหญ่แท้ฮะเจ้าใครเราครูทางการนับบันเทมดาตาเปทเวอร์เอาสัมปิดบันเป็นจูนตะกรุบตึกตีได้ปรมาณสมาสมาคณีไอ้กระไรใหญ่จังไอ้บาดบานไอ้ท่าบาอันนี้บันเทมมาท่าเปสมาดับปัสกัลจังมาเอามาท่าคางเลยนี่ดับคางเลยนี่มรอยไม่นัดอุติฮอดท่าคางกรอบนี่มรอยจ้ะจังไทม์ดับที่มันมรอยดับ จะบอกสัญญาณนี้ปีร้อยแถมดอกได้ไหมปีร้อยดอกตอนนี้บ้านในทางจังบ้านในทางบ้านบอลไทม์ทีดบ้านในถักโบกดอมไลบอลไทม์ทีดดาวจำนวนสมาสมาคณีมันเมนบ้านในถักดอมไลบวิสมาคณีเตโอเคต่อจังอันนี้คือปิสตองโตกลายนี้คือปิสตองทมจังขนมการในได้ยืงอัดตอนจังก่อน ได้ยังอัดตอนบานสังกัดเต้ยังจังโอนสังเกตเคยทายอย่างไหมเคยทาปิสตองบ่ยังคืออัดบานพลาตีตนาเต้บ่ยังอัดบานสังกัดกับไหลนี้นะปิสตองบ่ยังอัดบานพลาตีตนาเต้ก็ปันใต้โนเปได้ยมจับดามสังกัดริปุ๊บอันนี้จับดามไม่ได้บ่าลางตะลือได้ไปปลุยอ๋อไปเจ้ามวยเตี้ยอองกระทิดเรียวจังอ๋อมันอาจบังรวมมีดบานเต้มีดวีประมาณคือในแต่ปันนึงโอนไอ้อัดเชื้อโอนไอ้อายโยสรางจะถนำอาสรางจะถนำนี้โอนไอ้เต็งเมาส์ให้โอนไอ้โบมตะโจคนหนึ่งเต้โอนไอ้โยได้บั
chó bà ôn ai ở ban vô mà đã tức tại ôn anh đã chó là ôn anh đừng rung tới rung tới múc tay thẹt thòi tại bộ này đã tức cứ đăng tại rung tới mình tới múc ai mua là hai đấy đời xa tại ôn cái thịt liếu mình ai bằng ruộng miết bàn tề chân cái này ní nó bê đi nhóm sẵn khót công lang chô mà bướp cái này bí xông miếm tay một cách à ổn cái này piston miếng tay một cách à đơn cho nó pe đây ngon chập đam rồi nhận đi tờ lệ cho mặc rắm à cái này có chập đam rồi lang tờ lơ đài à cái này rồi lang tờ lơ đài tờ bốn ôn xong pin bao viết smile cái này vì miền đi vô cặp búa phải hai cái này smile cái này anh chăng xong pin bao viết có smile cái này đây nó pe này ban time data pe cái này có time mấy có ban time data pe đây tay su tha ta cầm lang pin đi smile cái này đó nè cầm lang cái này nâng cầm lang cái này smile cái này bà cót chia mình smile cái này hơi mua là hai đấy đòi xa tẹp tây piston mình smile cái này đòi xa tẹp tây piston mình smile cái này bàn chia cầm lang cái này nâng cầm lang cái này mình smile cái này ôn anh sáng kết mưa rúp ôn anh khơi nhà này pruin clay cái này pruin về nè chế à pruin về như bình chạy thà cầm lang thông à pruin khay như bình chạy thà cầm lang tồi tiết tiết ôn ai nâng căn tại chế bà nè à lời dương mà sai rùa bồ môn từng ngọc nia sân hai chạy nhom prapi bầm ra bầm ra hai nâng thua lầm hạn ok ta chẳng ưu tiên ho thà nhom miên nhiếp y tro lệch mui mảnh đôi mảnh chẳng chẳng nơi lơ piston tồi nơi lơ piston tối nè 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 nơi lơ piston tối dương đắng á thà pe on ní cái ní nhom tang ở pe on cho rư có tang ở đại ta pe cho bị pru ấy pe on cái này ní smile pe đơ cái ní ớt pra cót chỉ smile mua là hai đây bàn smile cái ní mua là hai đây bàn việt smile cái ní bị pru mini vô smile cái ní cho đại ta pe ban đây thà bản thân chỉ nhom mình time cái này ní đòi xong pe đại ta pe cái này ní có time ấy có thêm đôi xong biết đại tà bể đôi khi nè ok còn ai mơ skate mơ xong biết cái này xong biết cái này mà ấy rồi môn xong biết mà cầm láng chạy đằng tây chân cầm láng nơ piston tối gì kể cầm láng ấy kể cầm láng piston tối cứ
F on cầm lang lơ piston tôi cứ F on chơi mùi đằng tây piston tôi cứ A on chân P on mà F on lơ A on cho chom pu piston thông chom pu piston thông P đơ rư cơ data P nâng cứ smile nâng ấy cứ bà có chiếc smile nâng F đơ lơ A đơ ấy on chom pu piston tốt cầm lang à ná tây à nâng chom pu piston thống cầm lang à ná cất tây à nâng chẳng hế ta châu này sẵn kết mờ chân chom pu piston tốt xong biết bao nhiêu p on lơ cơ smile data p smile cho mùi nâng F on lơ A on chom pu piston thống p đơ lơ cơ smile data p nâng cứ smile nâng ấy F đơ lơ A đơ chân tam cô ca Pascal này cô ca Pascal này kết tham bệnh ca na đầy dương bình chun xong biết lơ piston tôi bà mán à piston thống có tụt tui bàn bằng xong biết bằng thay mà bằng năng này chân đà ta pê xma đà ta pê chân ấy nì đà ta pê à khăn lơ ní xma đà ta pê à khăn kào ông ta à đà ta pê khăn lơ ní kì kì F on lơ A on nì khăn mốc ní kì F on lơ A on đà pê khăn kào ông kì F đơ lơ A đơ nế chân nó không kniếp y-tro-lịch nó không kniếp y-tro-lịch dương dương ba này kể rút bằng môn mới cứ F on lơ A on smile F đơ lơ A đơ ok ta chân đài F on ní cứ chia cầm lăng lơ piston tì mùi nhóm prao biệt tha piston tì mùi nhóm ọt prao biệt tha piston tồi tệ vì bố ấy mi lòng hát khóa kê chắc có tờ lơ piston thông vĩnh hay cái tang piston thông là F on vĩnh chứ nhóm ọt chẳng ai bùi dương nâng kết chạm nắng F on nâng ta piston tôi là hô đây nhóm ọt chẳng ai bùi dương chạm chân chạm tha ba piston tì muối cả lại nâng cứ F on nế cầm lăng lơ piston tì muối cứ F on cầm lăng lơ piston tì pí cứ F đơ tay rô bó piston tì muối cứ A on tay rô bó piston tì pí cứ A đơ chẳng ai bùi dân chạm chân vinh á hai F dân đăng ấy F cứ cầm lãng khả nạt kết chì Newton đò bê tay một cách khả nạt kết chì mát kê rê ok chạm hắn á ok ta chân ni bòm ra cô ca Pascal nó không chi về phía bồ nơ bà chạm thang ngày chân không chi về phía bồ nơ bà chạm thang ngày bao dương bàn vô cô ca nâng vô mà pra chả ơn cua xong vô mà pra chả ơn cua xong hơi miên bà giáo cho mình tên bồ dương thọc hơi đôi á nè mình ớt đôi á nè à đôi để dương vô mà đôi lan bê lan bài con đôi ní kì vô mà đôi tê mình ấy nhưng chẳng à đôi ní có pra cô ca Pascal này thì tiết nâng miên vi đổ bình chạy bí đồng nào ca bảo vì thay ta kì vô mà pra mấy prang lan có pra cô ca Pascal này hơi nhung nâng bạch trang vi đổ ở bộ dương mơ đôi khi nha hai ní ấy kể ní cứ kê xâm rạp lược lan là hơn đấy kê xâm rạp lược lan là hơn ông mà tha lan cái lại đi nơi nộp tay này ta kê chẳng vía hai ốp lan ta lỡ kê rôn piston này cho mặt rộng hai bụi dân chê ta cho chung piston này tui nhịp đấy hai bê đờ rôn mó lan này chung hôn này mà có ai là hơn mà rút bí bụi ấy nó bê đại thơ ồn ca nạp tay ca đặt thông á tay cái này ca đặt thông cùng lăng vi cứ ca đặt thông tay cái này càng đặt tốt, cầm lăng càng đặt tốt. Nhưng chẳng thua rụt biếp này, bà quan rụt biếp này thua ở dân chồng ninh cầm lăng chả ơn mình tên. Ôn này sẽ kết mở đôi lãn. Sẽ kết mở đôi lãn, này mới cầm lăng đầy mà nửa dưỡng rồi, nhìn thấy ngạc ngược nâng. Còn ta ai mà ai lược lãn mùi lãng rụt. Thế nhé, ai lược lãn mùi lãng rụt bà này tha. Propon bài này cứ chậm nâng cầm lang mình tên prang lan coi ta chọn mà nhạc tích thua ở lan có bông tạc báo lưu nâng cứ mà ai chốc bàn chắc mà vô đầy tờ chạp ai bà chốc bàn đó và coi chứ mình ai bà chốc bàn này chân propon bài này cứ miên bỏ giáo chân mình tên à lời dương tờ sạc kết mơ video đang ọc này bà bê ní này nè cái ní trong tang đau ấy kể piston tì mùi chân lơ piston tì mùi cứ pra cầm lăng F on là mây rốn hai cái này cứ xong biệt cái này cứ xong biệt P on nè xong biệt P on hai cái này cứ ấy kể cứ tây một cát bảo vĩ cứ tây một cát A on cái này cứ cầm lăng ấy kể
lang từ lơ cứ cầm lang từ lơ mày nói cầm lang từ lơ bị bụi cái này nhung rồi nhà đi cho mặt rắm anh ấy mày đẻ anh ấy bắt quạt chỉ lang từ lơ ấy hai tay cái này nhung tang lại tay à đỡ hai sầm pít cái này còn sầm pít pê đỡ ôn sang kết mơ ni vô bởi vì ớt mà khi tê sầm pít đâm bông có vì ớt vì ớt mà khi đài nè sầm pít đâm bông có ớt mà khi đài có phần tay nó pê để nhung chạp đam rồi nhà này búp anh ấy ban bàn thay mấy cái ban bàn thay nơi sầm pít đài tà pê chắc là anh ban bàn thay mấy say tít ban bàn thay sầm pít đài tà pê đài à đài tà pê cái này cắt lăng PF on chứ mùi năng A on chắc A data P cái này bạn bằng cắt F đỡ chứ mùi năng A A đỡ nè chứ cái này data P cái này data P cái này cứ F on lơ A on data P cái này cứ F đỡ lơ A đỡ chắc data P P này cứ smart clear nè smart clear bà đi kịp ra bấy cầm lăng F on này cứ chỉ cầm lăng xâm rạp xong cót mà lơ piston cầm lăng F đưa ní cứ chi cầm lăng đại miên ổng bớ mọc lưu piston tp bạc hai A o nâng A đưa ní cứ chịp tới một cách robot piston tàng pi piston tí mùi ní cứ A o tới piston mùi ní cứ A đưa từ bạc hai P o nâng P đưa cứ chi xong biết nì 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 P o cái ní cứ chi xong biết lưu nâng một piston tí mùi máu hai p đưa đi cứ chưa xong biết nó mốc bị stong thì pì chẳng mà bạn đi trong pua p on trong pua p on cứ smart f on lơ a on trong pua p đưa trong pua p đưa cứ smart f đưa lơ a đưa có bắt tay xong biết bấm ra bấm rồi xong biết cái này nâng cái này mày đấy smart kia chẳng ấy chẳng cái nào smart kia mày chở nâng ngày nếu bây giờ xong biết smart này nhưng cái bàn p on smart f on lơ a on smart f đơ lơ a đơ hay smart p đơ bạn thấy cái lục p song khang chào tới khang này dừng lục p đi chào tới khang này như lục p mình đi chào tới cứ dừng bàn rồi một f on lơ a on smart f đơ lơ a đơ chỉ rồi một để dừng tiền mình bạn bây giờ sang kết khởi tháp piston cái này mày đẻ rồi mau lần ngay có phải piston cái này mày đẻ làng mà ban mình nhấp làng mà ban tách mày nói làng mà ban tách mua là hai đấy đòi xa tay ông cái thiệt riu mình ai bằng rùm miết ban ban đây tham ấy miết ông cái thiệt riu cái này đi bảo mán từ ban rồi mọc cái này đi tầng o miết robot ông cái thiết riêu cái này tăng bảo mán từ ban rung mau cái này tăng o chân miết ông cái thiết riêu cái này để chập đam rung tăng pin từ bộ mà đào cái này nâng ông cái thiết riêu để chập đam lang pin mà đào cái này cứ miết đầm lại smart này miết robot ông cái thiết riêu cái này pin nâng cứ miết đầm lại nhà cái này từ bộ bên nào này mà nó đập bên bên lại mà nhập cái nâng chắc bây giờ kết bộ phần nâng miết tại mà cái độ nâng tăng o này nè mà cái độ tại vì tâm tại lại nâng cứ miết đầm lại smart nâng miết tại tâm tại ban chinh bên này mình bạn này thành chân chắc đây sao tập piston cái này tốt chắc đồng bây giờ ban ở ban miết anh ấy khi vi lan thành tay chứ mà nó tay được sập tay một cách vi thốn chắc bạn này tham miết bởi vì có tra ơn này nè chứ anh ấy mày để cái nạp tay một cách tốt luôn ta tự dựng bánh màu điên mà riêng chứ ngài chứ anh thấy tập bắt tay dân thơ rụt biếp đi cứ chồng nành cầm lạng tra ơn có phần tay vì tìm ti ở dưới nướng chùa rung ở bàn chữ vì tìm ti ở dưới nướng rung ở bàn chữ nè dương rung bàn chữ có phần tay dương bàn chồng nành cầm lạng tra ơn nè khởi nhé anh ưu rung ở bàn làm bà vầy nè nấy anh ưu lạ ơn bàn tích thế nhé làm bàn tích đó bây giờ chọn kẻ đi cầm lăng F đưa đi dân bót đi như rốt mất bàn A đưa lưu A on con nâng F on nè tam xa mấy ca đầy dân rốt hơn mình bạn đi chân ní cứ chìa đồng nào ca rồi bọt đồi nè chứ là lưu dân sạc kết mới ta đôi với Praco ca Pascal dạng đồi mà đây bà này dân mua cái ba vì đầm bay bàn cúa về đầy dân thuở dân mua là nâng máu đầm bay có mọi bà dân sọc trả hơn
bạn ôn cái này ní ní cứ piston tổ xì lăng tổ nhé đó bè ạc nông ní cứ piston thông rồi có xì lăng thông anh ní piston tối rồi có xì lăng tối cái ní piston thông rồi có xì lăng thông ngay nè ạc cái ní cứ piston nè cái này ní cứ piston nè ạc nông ní piston ạc nông ní miên đông đáy bùi cứ piston thông anh ní cứ piston tổ nhé nè khởi nhé dương chập đam sọp ạ. Ôn, à kêu kêu ní hả, cứ chì prên nè ôn. À kêu kêu ní, cứ chì prên chẳng khang khăn ní, ta bắt vì miên prên, bắt đáy miên prên ní. À khăn ní dài chôm tớ vì miên pi sọ tọp, miên sọ tọp khang kráu nâng sọ tọp khang khăn. Sì lãng á miên pi, chẳng prên, prên à kêu kêu ní cứ nâng sọ tọp khang khang kráu nế. Hay à sì lãng thông nâng cứ nâng sọ tọp khang khăn, chẳng à khang khnông ní miên mùi sờ tọp tiệt chắc là sờ tọp khang cái ní hôm qua đầy prên à sờ tọp khang khnông ní ở toàn miên prên đây như có bông đẹp bánh bình châu prên từ sờ tọp khang khnông à sờ tọp khang cái nó sờ tọp khang khnông ní ở miên hồ châu trên khnì bàn đầy nãy từ hồ chòng cắt bắp bòn cái này ní ta lời dương mà mờ và thèm chắc bắp chẽ nữa à kêu kêu cái ní cứ chỉ prên nè của dương sự kết mờ chắc nó pe đại dương tiên nhà đi lang mà lỡ nư pe đại dương tiên nhà đi lang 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 mà lỡ chắc crop lại ní mày đẻ rốt máu bật run cái ní chật nè bật run cái ní chật chắc mình đây thập bẩm bông khăng ní mình ai miên preng hô màu như trái bàn tề mình ai miên preng hô màu khăng lỡ bàn tề có phần tay dương sự kết mờ cái ní vì miên crop đôi khi ní vì miên crop đôi khi có phần tay cái đại kì kê đã rô sở nhưng chẳng tu bây giờ tiên tớ có à có cái này mình ai mà bật à rôn khang lươn đi bàn này có nơi ta mình ai bật khang rôn rôn khang lươn đi bàn này chắc bàn này tham ạ bông cái này à bông cái này cứ nơi ta mình prên châu cứ miên nơi ta mình prên à chênh châu bàn chẳng đây xa ta dương chập tiên như đi lãng chẳng prên chập đam hô châu mà khang khăn này nếu prên chập đam hô chênh bì cái này chẳng cái này cứ cứ cái xin lăng hàng cầu mà nó cứ pre nơi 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 à hàng cầu ní chứ à pre ní mày đấy vì hô ta bẩm phong ní cho một đò hàng khnông ní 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 chứ hàng khnông ní bộ pin ta đòi pre chứ nó pre đây vì tiền máu anh ấy bán bật run chết chứ bẩm phong à cái ní ắt à hô cho bàn tay bàn tay hàng ní mày đấy à hô cho bàn đây bẩm phong cái ní cứ chọp mà nè cứ chọp pi xin lăng hàng cầu ní màu nơi pe để kê tổng lệ vì cho một mình chứ anh ấy mày đại chấp đam thề mà bật chân run anh ấy vì thề mà đại có bàn tay vì miên rồ sơ vì miên rồ sơ chứ vì anh ấy bật run khang cào mi chết đấy vì anh ấy bật run run khang cào mi chết đấy chứ pre chấp đam hô cho mà khang này mà đòn đại bẩm bông mùi ní bàn cho mọc xì lăng khang khnông đại bẩm bông cái ní bàn cho mọc xì lăng khang khnông à bẩm bông khang ní cứ cho pi xì lăng khang cáu cứ miên đi ti tài châu đi ọt miên đi ti chơi nhé vì pro nó bị đại chánh anh ấy rung máu bật chật rồn bạn có phần tái anh ấy miên đi ti tài chánh bị không xì lăng ọt miên đi ti châu lời vì pro nó bị đã bớt anh ấy mà bật chật rồn khang lửa ọt ai ơi prên hô châu bạn đó pi cái bánh chênh mặt cáu anh ấy ai ơi prên chênh mặt cáu bán ta mình tại khang này mày đấy mình ai ở prên trên mà bán đây bật chật rồn bạn chứ nó pe đại dương squat anh ấy máu prên rốt châu tam này máu nè đi rốt châu mặc hàng khăn ông xì lăng đi chứ khăn ông xì lăng đấy vì miền prên cứ xì lăng thông chứ cái này nó pe đại dương sập sập prên máu mày đấy cái này dương chập đam tổng lệ anh ấy máu chứ prên nó chập đam rồn rồn bốc mà lời cái đông đại nè piston đáy nè mà bạn mà rung lơ piston đáy ní thua ở piston đáy ní cứ rung là ơn tù lừ nè chân cô bụng nông mà dưới dân chân đôi lán cứ dân bị dân sọp tức không sọp này hôi sọp tại đi lăng mà mình cứ tích tích mẹ nó mua là hai đấy đời xa tại bà đàm an bình đầy dân bàn sọp và chôn nó vía mệt viêm đong tịch mà đong tịch chứ anh ấy mày đấy vì lang tịch thôi thà bắt tài lang tịch co phần tay từ bàn chồng ninh cầm lang chỉ tràn từ bàn chồng ninh cầm lang chỉ tràn nghe khơi nhé bây giờ sọt tới vì lang ngứt cơn cơm cơm vì lang cơm co phần tay còn mưa cầm lang với chồng ninh tràn nè.
nì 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 con này ở đây khơi nhọn à cái này cứ xì lăng hàng cầu này khơi preng nhà hàng cầu này chập làm cắt đang can đặt sro từ sro từ bị prúp viêu hô mọc hàng khăn ông này hỏi viêu hô mọc cái này anh ấy bắn sọp bắt châu hàng khăn ông này hỏi chăng mày preng hàng cầu này can đặt sro từ chập này preng nhà hàng khăn ông này mày can đặt trả ơn từ khơi nhé à preng stop hàng cầu này can đặt sro từ à preng stop hàng khăn ông can đặt trả ơn từ nè chán đi say kì hôm nay thua nhằm tật đỏ cô khám vấn á bây giờ hôm nay cho run tầm mùi bây giờ nay cho run tầm mùi này chạy tật đỏ cô đứng chơi nhọn tầm bốn chênh mà nó vô vô tích mày đã chạy liền chênh tại tại mà đòn mua là hai đấy vì admin cho chỗ cho ai chạy trên vũ lưu ta để dừng cho rôn mùi tiết mày nói lưu ta để dừng cho rôn mùi tiết là mày mình cho chỗ chạy đi đôi thì như này hôm nay cất mơ áp rên cái này ní mày đẻ áp rên khẳng cao ní với căn ta hô cho cao tại bà xin chỉ biết mình cho rạp chỗ xua thà ai đang hô từ xua lót hôm nay anh đang nhóm bếp thiếp tình đang cập bông tất đọc cô khám mày nè chân thơ mày tử ni dương tử ở miền cho chỗ tạm ni chân hôm nay khi anh đi đôi ảm môn miền tu này tì đôi khi cho ai chỗ bán tại mình ai chênh từ bình bàn cho ai chỗ tại mình ai chênh chắc lại ní cho ai chênh tại mình ai chỗ có bàn tay chứ tu tới nó bê đầy dương cập bông tạ sao bà ní cái này ní ọt miền đầm nà ca thì cái này đầm nà ca nó bê ná nếu bê đầy dương prao rúi cho hai dương trong bằng thú ở vì thật lẽ mà cao mình đó bê cả nơi cho nhóm prao mà đòn tiền á chứng anh ấy ai ở chỗ chỗ bán tay mình ai ở chỗ trên bàn đây đồng bay ấy đồng bay ở pre nơi xì lăng hàng cao bao giờ nứng ai hô mà chỗ xì lăng hàng khnông à xì lăng tốt hay xì lăng tốt ai phải sắp chỗ từ khnông xì lăng thông bao giờ nè chứng anh ấy cho mà nâng xì lăng hàng cao đồng bay ở mình chỗ chỗ ok anh đang dùng tiếp tới nâng ở phòng tới đó cô khép á nè nhìn khơi nhé cho ai cho bán tất cho mà ai trên tê ní ô tiêu hóa thì dường prao bị rụt nhé dường đỏ ní máu ní cái này đi cứ miên ở ấy kế cứ miên bóng bông mùi cứ miên bóng bông mùi đẹp cho bì xì lăng khẳng nông ní móc xì lăng khẳng cầu ní mọc cho bia xì lăng khẳng nông ní mọc xì lăng khẳng cầu tại nó bê đầy dương cập bông ta sọ bà ní anh ní ở đại hồ mà bàn đây mua là hai đấy bì bruốc kê bà chân nọc mùi bà cọp mà bật chất ở rôn nâng ấy chân rôn ní ở đại ở miền bê nhà hồ bà nê chân nó bê đầy dương bà rút kê chập đào mua là chân nọc ní chênh nằm bê ấy cọp ní chênh mọc rào nè khơi nhé nơi pe để crop chênh mà cào bát nơi pe để crop chênh mà cào in chắc mầm pong ní bàn to chọp pi xì lăng thôm khang khnông ní mỏ mầm pong xì lăng cào à thôm khang cào ní bà nơi pe để chọp rồi chả dương chập làm sạc cọt vì nhạt dương chập làm sạc cọt prà cầm lăng đầy sạc cọt máu chắc là ní mày để bình chấp đam hô chênh bị ạc hàng khăn ní rốt mà tam ní màu cào ọt rốt tam ní hết á ọt rốt tam ní thì phải phút tam ní mày đấy biến cổ mới bật rôn chật đấy chẳng mình ạch hô tam ní bán ấy từ hô mà tam ní tam bạp bọn ní hãy ai kể ạc cho khẳng lưu ní đại tha ạch chô bán tay chênh bán nâng chốt đồng nào cài tại ạc cổ đại mấy ạch chênh bán tay chô ọt bán ní chấp đam đồng nào cài nè bị bút được bây giờ còn mắc cho chấm làm rôn rốt tam à rôn nâng chênh được rào đi dân sạc cót má nì vậy đôi đam nơi bây giờ đôi đam hãy dân rôn crop nâng mà bất chất rôn vinh màu chứng ní bà này thay dân pra vi rùi nế hãy dân mua lạc bà này bà chô màu ở bán đôi đam vinh màu chia ca sạch nì hả ní dân pra rùi
Ok, à lối dương mà mơ prang lan vinh nè. Dương mà mơ prang lan vinh. Chắc ôn nì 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 cái này ní piston tôi. Cái này ní piston tôi chứ cái này. Cái này ní piston tôi bê đề kê chắc con anh em mà ní chắp đam rôn piston màu. Anh em kào piston tôi hay cái này ní piston thông. Tí tiết dương mơ bị đầm nà ca bảo vệ. Ôn cái này ní chân ngoan mê nót. Rư có biết bà chạy cái tay khăn rụng bà chí cái hào thạc khăn hoa. Bộ dương thọ bà đi nơi thạc tìm buồn là khăn hoa. Bà chân cái này vẫn chia cái này chai chai bê nha. Cái này cứ thung bê nha. Khăn lớn cứ thung thung bình. Ồ hai bẩm pong này ní anh ấy cứ chịu bẩm pong này prà chai chai bình từ cướp con đang buồn nè anh ấy con mui thơ anh ấy con mui thơ anh ấy con mui tiệt tứ chai chai ở cướp con đang buồn. Bạn cười nhé, nơi bê đề kê choan chân oán, anh ấy chạp đàm rôn cho đọc nông bàn này thả bì xong tốt, chạp đàm rôn bê chồn. Nì, bê tặng ó chạp đàm bánh chạy từ cổ con đang buồn, ôn, nông mê riêng mà dướng, bì xong tốt mũi bánh chạy từ bì xong thống tả mũi, nông mê riêng dướng á, tái nơi bê đề dân pra chạy xa đánh, đôi nông cà này ní mày đá. Piston tôi cho mũi tại bạn bay chạy từ piston thông trong nguồn mà từ piston thông trong nguồn buồn nè không cạn này đi bạn ấy nó phải để cái đỏ trên vĩnh bình ở bình cơ rốt trên mà vĩnh tư nè ta hả lời dân mơ đồng nào cả bảo vía cho mơ. Nè nè bê đê kê chọn vì tớ bênh cơ rốt cho bì xong thông. Hay nè bê đê kê đọ vinh bênh rốt chênh bì xong thông vinh. Nè bà này đầm nà cá bảo viên chân. Nè khơi nhé. Ôn hai cái lại cả hôm ní. Cả hào prang. Nế. Cả hào prang. Prang hay cái đấy cứ vì miền tha bảo vì ai khom này prang hay không prang nó cứ miền piston thông mà lời dân từ mới không prang nó được ngó cái này bạn anh đi cọp cháu anh đi tha đại dương vô mặt tục này nữa đại dương vô mặt tục chập răng nữa anh đi với ở đập chọp nè nhôm đừng thập biệt chạy cái tay sĩ đại tế bụi ắt sư bậc cai khăn nữa anh đi cứ răng bao dương nè cái đi cái này cứ piston thông này nè cái đi cái này cứ piston thông nè nè cái này ta lo dương tầm mờ tịch tiệt nè. Bà cái này thì hơi cứ piston thông ấy. Nhi cái này thì anh đi đi khênh bà hồng ấy. Khênh bà hồng ấy. Nhưng chân cái này cứ piston thông này cái này. Nhi cái này bà xin chân nó bê đà miên bền chỗ này vì nó cả rào chênh mà cả rào chê. Chân nó bê đà cả rào chênh mà cả rào chê. Chân à bần tê cho nơi chỉ hiền này hay nơi chỉ hiền này mà đã. Nâng kiếp tha rụt dồn dương này. Cái nhé ai lang cho bàn là sai lưu bình chỗ được có bình chân nhé nâng ai ạc ra mùi tiên nâng cứ xâm rạp ôm răng rưu mùi cái chạp răng ở chọp tài mà đoàn nhé
นี่เคยไงกลายนี้วิมีนเปรงกลายนี้สตราไปจึงกลายนี้ก็หาทาสีหลังทมให้อันนี้คือปิสตองนะกลายนี้คือปิสตองให้อันนี้คือวิมีนเปรงบอกวิสตราไปนี่เราไปได้รถยนต์วัลเขายังจับดามจอนปรังไม่นัดยังจับดามจอนปรังจึงเปรงจับดามรถโจตามนี้เปรงจับดามรถโจตามนี้โฮมาโจขังครองนี่เราไปได้เปรงโฮโจขังครองนี้ไม่ได้วิบานรุ่นปิสตองนี่เอามาขังเลอเมาให้อากลายนี่ไม่ได้นี่อากลายจอนี่ไม่ได้หมอบป้าจีมวยนั่งไอ้เก๋หมอบป้าจีมวยนั่งบันเตะได้บ่อยยังนี้ทัวร์ไอรถยนต์บ่อยยังไม่ได้ปล่อยรถยนต์บ่อยยืงจับฉกเนี่ยจับแปรงเนาะนี่สเกตเคยเนี่ยนึกไปแต่เปรย์ยังโฮเมาส์ไม่ได้ปีเปรย์ไงนี้ไม่ได้เบื่อบ้านรถยนต์ปิดสตงนี่เอาบ้านรถขับมาบุกมาจังจอยนี่ไม่ได้หมอบป้าจะมวยนั่งบันเตะได้บ่อยยืงนี่เลยจังแบบปนิออมนะวินาออมมาในแทนเหมือนลานยืดวิลื่นจังยังจังเอาออมเวียงยืดจังยังออมแบบปนิจังเราไปเดียงจังจับรังเอาชกเอาชกเงาะมาด้าอย่างนั้นยืดตรงบันไทม์เปรียงติดนูเปย์ได้กันนี่กระเอิกไม่ได้ชกเงาะเนี่ยมันได้ทะยงจอนปรังคลังเลยนี่นูเปย์ได้ยังดอจึงไว้ไม่ได้เปรงจับดำโฮจึงตัววิ้งจังอันนี้ไม่ได้จับดำประตูปรังจังรถยนต์มาเยื้องไม่ได้ไอ้ทูให้ไอ้รถตัวหมกบานเตียนมาบายังจ้องนะแต่วันนี้ไปชกไว้คือบานประปันดังตือจังอันนี้ไม่ได้อันนี้ยังมือมาปีเลอวิ่งนะเรายังมือปีเลอวิ่งมาดองจนเราไปได้ยังดักเปรงกันที่โจลไม่ได้เปรงกันที่โจลนี่เปรงคนนี้จับอารมณ์มาประปันนี่ขาวออมนะออมวิ่งไอ้บานยืดจึงมนอันนี้คือจับไอ้จอบโอเคโดยยังมือดำนาคามันจังจังอันนี้โดยนะดำนาคาบอดโดยยังดังอันนี้สีลังอันนี้สีลังเปรงขังกราวยังมอวิโฮตามในโจอาคังขนงนี้มาอันนี้คือปรังรถยนต์จังมาให้อันนี้คือสำราบไอเก๋เลิกรถยนต์ไอจังตือจังได้ซาตาวีโดโอบอยยังวิเวยไงจังสำราบอุติฮอมีนบุญไอเตอุติฮอยังหนึ่งเมลวีนวิดีโอคราวอย่างเนี้ยจังวิดีโอนี้คือสไลด์ประปันหนึ่งสัญจร